Paniczne. Raz. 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 Raz jeden. Raz. Aha. Raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa. Za mocny głos mam dzisiaj. Raz. Ale jak mam tak? I to jest tak głośno będzie. Ej, a powiedzcie też, że jutro jest 102-lecie praw kobiet. Praw wyborczych kobiet jutro jest. Tak? Co jest? W Polsce. Mogła to zgłosić. Już, wy powiedzcie od razu, żeby to będę mogła powiedzieć, że z tej okazji się spotykały. Dzisiaj tego się powinno zaśpiewać. Ale wyglądacie bardzo poważnie przy tym stole, jakbyśmy byli na maturze. Ja chciałam na bocznym. Ja tego pana chcę egzaminiować. Tego, który zawsze naprzeciwko mnie od kilku siedzi. Ten pan będzie zdawał maturę. Kiedy ja właśnie się odsuwam z powodu pandemii. Czy nas słuchać? Myśmy już próbowali taką zrobili. Powiedzcie coś do mikrofonu. Raz, dwa. Mnie nie słychać? Słychać. Słychać. Raz jeden. Darek, masz przygotowany kryzys? Do opowiedzenia? Cały czas kryzys. Nie wiadomo, czy to jest tak dobre. Ja tam wiesz, od rana ciągle przetektowuję, co mam powiedzieć. Kryzys można podać. Ja się zaczęłam. Bo Piotrek tam się uśmiechał do nas, nie? Nie. No. Normalnie byśmy się wszyscy widzieli, ale wiadomo, Będzie się raczej, ale raczej będziecie rozmawiać między sobą, nie? Bo rozmawialiśmy o tym, że raczej nie każdy z was ma umiejętność patrzenia cały czas w kamerę, więc między sobą rozmawiajcie. Która godzina?
Znaczy, kamera nie Natomiast pasuje. w momencie, kiedy Nie masz poszczególne osoby zdejmować. mówią, to któraś z tych bocznych twarzy trzyma. Nie zdejmujemy butów. Nie wiem, myślałam, że nie widać, to jest Będziesz Ja sprawdziłam. widać. którą patrzeć. Znaczy butów nie zdejmujemy. Ale co z nogami? Darek nie zdejmuje butów, pamiętaj. Ktoś mi sugeruje, przepraszam. W jakiejś Nie, no bo sytuacji ja na kryzysowej swoim, ale z ja butami? pod stołem lubię zdjąć but. Śmiało, nie krępuj się. Popatrz. No, będziesz w jedynce. Początek będziesz w jedynce. A mówimy za stołu. Możemy wstać? Mogę wstać? Tak nie był wszyscy, wiesz, Łatwiej, ja nie łatwiej wiedziałem, będzie nam jeśli czy mam ci szczerze gratulować, czy współczuć, jak naprawdę. Ja mam Jak zdaję sprawę z tego. 18? 15:00. Trzeba być dobrej myśli. Zaczynamy? Do góry, do góry. Gdzie? Coś ma się udać, coś się nie uda. Z tymi butami to na pewno musimy tak się trzymać. Dzień dobry świecie. Dzień dobry, witam wszystkich Państwa po drugiej stronie, tych, których nie widzimy. Witam wszystkich obecnych. Na przedstawienia będzie czas. Witam w dziwnym czasie, bo siedzimy tutaj, jak ktoś powiedział, jak komisja egzaminacyjna, ale takie to są czasy. Jesteśmy okablowani, bezprzewodowi, ale mam nadzieję, że będziemy mieli Wam coś interesującego do powiedzenia. Spotykamy się dzisiaj z okazji podsumowania jednego z naszych najciekawszych projektów, czyli Akademii Zarządzania Kryzysem, wsparcia dla liderek z obszarów wiejskich. Jest to projekt, który jest współfinansowany ze środków FIO, Funduszu Inicjatyw Obywatelskich na lata 2014-2020. Jest to dla nas projekt nowy po dwakroć. Po pierwsze dlatego, że przygotowując to przedsięwzięcie w zeszłym roku, zastanawialiśmy się po pierwsze nad tym, co zrobić z dorobkiem poprzedniego naszego projektu, czyli Uniwersytetu Ludowego dla Kobiet Aktywnych i z tym, co wybrzmiało na zeszłorocznej konferencji w tym pięknym miejscu, czyli w Okisie w Żukowie. No i przyszło nam do głowy, że powinniśmy zastanowić się nad tym, czy takie tradycyjne formy wsparcia psychologicznego dałyby się uzupełnić przez treści cyfrowe. No a potem przyszedł COVID i się okazało, że że nie dość, że nie tylko uzupełnić, ale w ogóle się przebranżowić i zacząć robić projekt wsparcia psychologicznego przy pomocy całkiem niepsychologicznych albo słabo psychologicznych metod. I jeszcze w dodatku w Uniwersytecie Ludowym, a jak wiecie albo nie wiecie, ale nasza metoda pracy opiera się głównie na bezpośrednim kontakcie i jednak te online'owe sposoby kontaktu są jakie są. Dlatego zadbaliśmy dzisiaj o to, żeby chociaż częściowo zachować taką możliwość kontaktu z żywym człowiekiem, stąd obecność naszych drogich gości, przyjaciół i ekspertów. To była ta pierwsza część, ta pierwsza nowa historia związana z projektem Akademia Zarządzania Kryzysem. Ta druga jest ważna dla naszego rozwoju i naszego funkcjonowania, ponieważ to był pierwszy projekt, jaki złożyliśmy jako ofertę wspólną. To znaczy, to nie jest tylko nasz projekt,
To jest projekt również Fundacji Aby Chciało Się Chcieć Sulęczyna i teraz uwaga, będzie wielkie ujawnienie. Teraz poproszę współgospodarza projektu Piotra Zatonia. Brawo! Niemiknące obrazki. Piotrze, powiedz coś. Oj, właśnie rozpoczynamy transmisję, my tutaj ogarniamy tą część techniczną, więc jestem właśnie tam. No, z wielką radością przyjąłem zaproszenie i jesteśmy tutaj dzisiaj na finale. Okej, brawo. Z góry proszę o wybaczenie, jeśli będziecie mieli jakieś problemy techniczne, bo dla nas to też jest debiut w realizacji tego typu przedsięwzięcia w takiej formie. Wybaczcie nam jakieś kiksy i potknięcia takie organizacyjno związane z tremą i tak dalej, bo wcale nie jest łatwo mówić do kamery numer 1, ale będziemy próbować się ogarniać. Dobra, to ja miałbym właściwie tyle do powiedzenia. Oddaję głos osobom najbardziej kompetentnym, czyli naszym drogim trenerkom, moderatorkom, Spiritus Movens i w ogóle. Bardzo dziękuję, a przede wszystkim witam mega serdecznie wszystkich, którzy nas oglądają w tej chwili, którzy nas słuchają i którzy są też na sali. Pozwolę sobie powiedzieć tylko tyle, że zaczynamy coś zupełnie nowego. Już Mariusz zdążył powiedzieć, że też mamy niesamowitą tremę, bo w końcu no jak się pracuje głównie z żywym człowiekiem, a teraz trzeba jeszcze z kamerami, to jest to wyzwanie. Pozwolę sobie powiedzieć, jakie będą części, żebyście byli przygotowani, ile z nami moglibyście spędzić czasu, więc będą tak naprawdę 2 części. Pierwsza część mniej więcej 45 minut, przerwa i następna część, która będzie miała około godziny. W tej drugiej części będą takie właściwie 2 podczęści. W pierwszej części do przerwy spróbujemy porozmawiać o tym, zapytamy nasze ukochane uczestniczki Akademii Zarządzania pierwszej jakby sesji i drugiej sesji, jak się odnalazły w tej akademii, co było dla nich ważne, co ze sobą zabierają. Po przerwie poprosimy kilka osób, które przyjechały do nas, były tak uprzejme, żeby się z nami spotkać i też powiedzieć o tym, w jakich one ewentualnie kryzysach uczestniczyły, czy też konfliktach i jak sobie z nimi poradziły. Są to też osoby, które na co dzień zarządzają innymi, prowadzą innych i myślę, że ich bogate doświadczenie może nam się w tej naszej dyskusji przydać. Z kolei ta trzecia część będzie poświęcona temu, żeby wypracować, a może też podpowiedzieć, co należałoby zrobić, tak? Jak podejść do konfliktu, jak podejść do sytuacji kryzysowej, żeby też ta sytuacja nas zupełnie nie zdołowała albo nie postawiła do kąta, tylko pozwoliła nam dźwignąć temat. I taki jest też nasz zamysł. Dalszą część oddaję teraz mikrofon do Suliny, powie co dalej. Ja też serdecznie oczywiście wszystkich Państwa witam, gości naszych na sali i wszystkich po drugiej stronie ekranu. Też chcielibyśmy, od razu to powiem, zachęcić, jeżeli są jakieś pytania, będą pytania w trakcie sesji, którą będziemy prowadzić, to zapraszamy do zapisywania ich na czacie i będziemy się starali w miarę możliwości odpowiadać. No dobrze, Basiu, w pierwszej części, bo za chwilę oddamy głos naszym uczestniczkom wiosennej, jesiennej sesji, my też miałyśmy się podzielić tym, jak zmierzałyśmy się z kryzysem, który powstał. Najpierw dowiedzieliśmy się, że możemy realizować Akademię Zarządzania Kryzysem, a potem okazało się, że nie możemy jej zrealizować w takiej formie, jakbyśmy chciały i to był jakby w pewnego rodzaju kryzys. Myślę, że nas to dotknął, to nas dopadło. Plus oczywiście cały świat liderek, animatorek, liderów, animatorów, którzy z nami na co dzień współpracują i partnerów, ponieważ jak pamiętamy od marca tego roku nie mogliśmy się spotykać, tak? I te osoby, które działają na zewnątrz, wiedzą, z czym musiały się zmierzyć, jakie to było trudne. Natomiast w ramach dla Akademii, żebyście Państwo, znaczy te osoby, które nie uczestniczyły w projekcie, wiedziały, jaki był plan, a jak wyszło,
to Akademia Zarządzania Kryzysem to miał być program szkoleniowy realizowany w formie 3 sesji weekendowych. Mieliśmy się spotykać z uczestnikami chyba też, bo projekt był kierowany i do kobiet, do mężczyzn. Tak się złożyło, że zgłosiły się same panie i ci, co nas znają, wiedzą, jak to w Kulu jest. Przyjeżdżamy w piątek, wyjeżdżamy w niedzielę i mamy mnóstwo czasu i dobrej przestrzeni do tego, aby się poznać i razem wspólnie działać. Więc taki był plan. Okazało się, że nie jest on możliwy do realizacji i ja powiem z swojej perspektywy, dla mnie bardzo było trudne myślenie takie, jak się przeformułować, znaczy jak go zrealizować w formie zdalnej, kiedy dla mnie to było pierwsze tego typu doświadczenie, jak podzielić zajęcia na jednostki czasowe, tak żebyśmy mogli za tego ekranu wytrzymać. Jak bazować na procesie, znaczy jak przeprowadzić proces pracy z uczestnikami, kiedy to też często działamy z tym, co przynoszą uczestnicy, czyli akurat w tym przypadku miały być to różne sytuacje kryzysowe, konfliktowe, z którymi się zmierzali albo zmierzają. Jak to zrobić, kiedy nie możemy tak w pełni interaktywować, no bo siedzimy po różnych stronach ekranu i czas też jest ograniczony. Jak zbudować klimat zaufania, wymiany doświadczeń, wiele pytań, ale też jak poradzić sobie z technikaliami, sprzętem, jak w ogóle ogarnąć internet, przesyły i tak dalej. I myśląc o tym, co mi pomogło, jeżeli mogę, Basiu, zaraz tobie też oddam, to po pierwsze myślę, że ważne było to, aby dać upływ negatywnym emocjom, żeby było miejsce, żebym mogła wyrazić swój bunt i gniew na sytuację, która się zastała. Druga rzecz to jest taka, że udało nam się spotkać w gronie osób, które szukały rozwiązań. To jest bardzo ważne. Nie mówiły, że się nie da, ale w ramach tego, co jest możliwe, co możemy zrobić. Z tyłu głowy oczywiście też cały czas była potrzeba, warto to robić mimo wszystko, bo panie, z którymi pracujemy, liderki, animatorki, tego potrzebują, same to zgłaszały. Projekt powstał, w zasadzie pomysł padł w ubiegłym roku, właśnie w tym miejscu odbywała się debata Kobiety mają głos, więc wiedzieliśmy, że warto, że należy. No i oczywiście ogromne wsparcie techniczne i w osobach, i w sprzęcie. I co motywowało na samym starcie, to myślę, że pozytywny feedback, informacja zwrotna po pierwszych zajęciach. To w skrócie, że miałabym się podzielić tym kryzysem, którym ja się zetknęłam, realizując czy przystępując do realizacji Akademii Zarządzania Kryzysem. Basiu, jak z tobą? O rany, tutaj to bym miała dużo do powiedzenia, ale postaram się być syntetyczna. To, co przede wszystkim, co dla mnie było takim wyzwaniem i sporym też wewnętrznym takim konfliktem, jak przekazać te treści, które zazwyczaj przekazuję wtedy, kiedy ludzie są na sali, kiedy można z nimi wchodzić w interakcję, jak te treści przekazać poprzez takie, przepraszam, urządzenia, które stoją przede mną. Nie mam możliwości zobaczenia odzewu po tej drugiej stronie, nie mam możliwości zobaczenia, jak ludzie reagują, czy im się to podoba, czy nie podoba, czy oni w tym procesie rzeczywiście kupują te nasze pomysły i ćwiczenia i różne inne metody pracy takiej interaktywnej. Słuchajcie, i nagle się okazało, że projekt, który po prostu już miałam wizję, jak będzie realizowany, jak te 3 dni cudowne, razy 3, te zjazdy wykorzystamy z Suliną, jak pokażemy, co my tu mamy do powiedzenia w ogóle i metody i ćwiczenia. Nagle trzeba było, tego ćwiczenia się nie da zrobić, wow, tego też się nie da zrobić. I rzeczywiście był taki moment, że właściwie była ściana płaczu. I słuchajcie, nagle się okazało, że my, które tutaj specjalistki niby od kryzysu, że powinnyśmy ludzi uczyć tego kryzysu, sami w tym kryzysie jesteśmy i teraz halo, jak sobie z tym poradzić, tak? Trzeba coś z tym zrobić. I właśnie myślę, Sulina, że to, co powiedziałaś, było znamienne, że po pierwsze ten kryzys nie był przerabiany przez nas w pojedynkę, tylko byliśmy w grupie. I ta grupa stanowiła tak niesamowitą jakąś taką bazę, że na przykład jak ktoś zaczynał właśnie od tej ściany płaczu i zaczynał trochę za bardzo mówić, to się tak nie da i tego się nie da zrealizować, to mówił, przestań marudzić, coś co się nie da, da się. I zaczynaliśmy się wzajemnie wspierać. Mało tego, daliśmy sobie prawo do tej ściany płaczu, czyli najpierw, przepraszam za wyrażenie, wyrzucaliśmy z siebie emocje i stresu, i tego wyzwania, i tego, że właśnie, że to będzie takie dużo trudniejsze. Poza tym, jak to zrobić, żeby rzeczywiście ludzie po drugiej stronie ekranu dostali to, co my chcielibyśmy im dać.
po pierwsze, nie bądź w kryzysie sam. Miej kogoś, komu to powiesz, z kim to podzielisz. No, idealnie jest, jeżeli wiesz, że ta osoba, z którą to dzielisz, ma też raczej takie nastawienie na rozwiązywanie problemów, a nie na ich komplikowanie, mnożenie. I to było pierwsze doświadczenie. Drugie doświadczenie było rzeczywiście takie, na ile da się stworzyć właśnie, ponieważ akurat ja jako prowadząca jestem osobą, która czerpie dużo energii z ludzi, którzy są na sali podczas szkolenia. Rzeczywiście oni mnie motywują do tego, żeby to jeszcze lepiej, ciekawiej, czy w ogóle interaktywnie robić. Okazało się, że będę patrzeć teraz na jakiś czerwony punkcik, potem na jakiś inny czerwony punkcik. Rany boskie, dla mnie spore wyzwanie. Natomiast no, nie da się przecenić roli tych, którzy siedzą za tymi kamerami i jak w tym zespole są tacy, którzy potrafią wspierać a to gestem, a to uśmiechem, a to jakimś pstryczkiem, a to na przykład przeniesionym krzesłem, tak żeby Barbara nie chodziła w tej z powrotem za daleko, no to rzeczywiście, moi drodzy, wszystko się da. Myślę sobie, że to jest, no właśnie, teraz też dostałam wsparcie. Otóż, moi drodzy, myślę sobie, że to jest podstawa. To, z czym też mierzyliśmy się, to już mówiła o tym Sulina, też dla mnie bardzo dużą trudnością i wyzwaniem było to, że sporo ludzi dawało sygnały, a to nie działał internet po ich stronie, a to od nas sygnał nie wychodził taki, jaki powinien. Zdarzały się i drobne przerwania, ale myślę, że z tym mierzy się nie tylko cała Polska, ale cały świat, że ta linia też sobie nie daje rady czasami. Natomiast, słuchajcie, te drobne zwycięstwa po każdym spotkaniu to jest po prostu bajka. Ma się poczucie rzeczywiście, co mi tam kryzys. Wszystko się da. Po prostu wielką nagrodą było też to, co robiły nasze uczestniczki naszej Akademii Zarządzania. No, trafiliśmy po prostu na aniołów, którzy wspierali, dziękowali, podziwiali, informacje zwrotne, krytyczne dawali w taki sposób, że po prostu wow. Chciało się naprawiać, doskonalić i tak dalej, i tak dalej. Mogłabym jeszcze długo, ale już kończę. Okej, przechodzimy do dalszej części. Oddaję Sulinie mikrofon. Dobrze, dziękuję. Teraz poprosimy uczestniczki i wiosennej, jesiennej edycji, żeby podzieliły się swoimi doświadczeniami, refleksjami z tego czasu, który spędziły razem z nami w Akademii Zarządzania Kryzysem, bo właśnie to jest ważne, to co wy wynosicie, co wniosłyście, co zabieracie ze sobą. Zanim oddamy wam mikrofon, chcemy was przedstawić. Oprócz tego, że miałyście okazję uczestniczyć w naszym zadaniu. Więc może tak, naprzemiennie, ja zacznę może od Izabeli i Trichopa. Muszę powiedzieć, że poprosiliśmy nasze prelegentki, prelegentów, żeby o sobie troszkę napisali i my łączymy to, co wiemy z tym, co żeście napisali. Więc Izabela Itrychopa zawodowo jest kierowniczką w Agencji Restrukturyzacji, Modernizacji i Rolnictwa, społecznie członkini Rady Sołeckiej i prezeska prężnie rozwijającego się Koła Gospodyń Wiejskich w Sławkach. Inspiratorka, animatorka, mądra liderka rozwoju swojej społeczności. Prywatnie, jak znajduje czas, poświęca rodzinie i pracy społecznej. W KUL-u z Izabelą działamy już kilka lat. Na pewno uczestniczyła w naszym projekcie Uniwersytet Ludowy dla Kobiet Aktywnych, jak również w tym roku w projekcie, który niedługo się kończy, jako reanimatorka Wiejskiej Kuźni Pamięci, edukacja kulturalna metodą Uniwersytetu Ludowego i Iza była też członkinią właśnie Wiejskiej Kuźni Pamięci Shadbook. Pozwolę sobie przedstawić naszą drugą uczestniczkę, Kamila Król. Niezwykła pani dyrektor przedszkola i nauczycielka edukacji wczesnoszkolnej oraz terapii pedagogicznej. Miałyśmy okazję poznać jej energię, jej zapał, niezwykłą umiejętność też wchodzenia w rolę słuchacza, nie tylko kogoś, kto zarządza, ale ktoś, kto potrafi też wejść w rolę ucznia. To było dla mnie fantastyczne doświadczenie. Posiadać takiego człowieka, który patrzy z dwóch punktów widzenia. Kogoś, kto zarządza, kto naucza i kogoś, kto potrafi być uczniem. Dalej, twórczyni Rady Dzieci w Przedszkolu, działającej w myśl zasady Twój głos jest ważny. Zapalona orędowniczka praw dziecka i to, co jest chyba dla nas bardzo wspólne, to to, że jest miłośniczką
pedagogiki w wydaniu Janusza Korczaka. Mój ulubiony autor jakby podręczników, jak wychowywać dziecko. Ciągle są aktualne, mimo że pisane ładnych parę lat temu. Oprócz pracy zawodowej działa społecznie, będąc wolontariuszką Fundacji Hospicyjnej Dudkiewicza w Gdańsku oraz w Akademii Walki z Rakiem. Skąd ona bierze na to wszystko czas, to nie wiem, chyba tylko ona wie. Pozwolę sobie tutaj powiedzieć, że kiedyś też wyraziła taką fantastyczną rzecz, że gdyby nie małżonek, to pewnie by się wiele z tych rzeczy nie udało zrobić, także gratulacje, że ma kogoś, kto też wspiera jej inicjatywy. Prywatnie pasjonatka sztuki, dekoratorka, zwolenniczka rozwoju osobistego, ponieważ jak twierdzi, jest w nieustannej drodze, bo życie to podróż. I też uczestniczka kilku naszych projektów kulowskich, właściwie wsparcie też od 2 lat. Wiejskie Kuźnie Pamięci, edukacja kulturalna metodą Uniwersytetu Ludowego dla rozwijania kapitału społecznego wsi. No i liderka Wiejskiej Kuźni Pamięci skupionej wokół Koziego Grodu. O tym pewnie może też troszkę powie w ramach tego, także zapraszamy. Poprawiam, Shady Book. I ostatnia osoba, nie ostatnia, która uczestniczyła, ale która dzisiaj jest z nami, Agnieszka Barcz. Agnieszka dołączyła do nas w tym roku właśnie w ramach Akademii i pozwolicie, że ja sobie zacytuję to, co Agnieszka napisała o sobie, bo tam trochę wybrzmiewają też tematy, które podejmowaliśmy w ramach Akademii Zarządzania Kryzysem. Mowa o temperamentach. Jakie mamy temperamenty i jak sobie z nimi radzić w sytuacjach różnych kryzysowych, konfliktowych. Z zawodu inżynier budownictwa, z pasji wielbicielka psychologii i rozwoju osobistego, z temperamentu melancholiczka, a od 5 lat żona swojego męża sangwinika. Przewodnicząca Koła Gospodyń Wiejskich Belne Białci z Mirachowa oraz członkini nowego stowarzyszenia Instytut Potencjału. W swojej działalności lubi robić to, co sprawia jej przyjemność i dodaje wartości innym, dzięki czemu ma ochotę na więcej. Lubi długie spacery, myślę, że po pięknych mirachowskich lasach, jazdę na rolkach oraz prace manualne od malowania do szydełkowania. I Agnieszka podzieliła się też swoim marzeniem na przyszły rok założenie chóru. Ja myślę, że to się stanie jej udziałem. Absolutnie będziemy jej tu kibicować. Nie ma opcji po prostu. Ja ze swoim głosem to mogę tylko robić mi, albo po prostu wspierać psychologicznie cały ten zespół, ale już trzymamy za to kciuki. No i teraz, moi drodzy, w takim razie poprosimy nasze uczestniczki, które już przed chwilką zostały przedstawione Wam, żeby nam troszkę opowiedziały o swoim udziale w Akademii Zarządzania Kryzysem. Pozwolicie, że zrobimy to strukturalnie. Poprosimy, żebyśmy zaczęli od pytania pierwszego. Ja tu będę się też posiłkować tablicą flipchartową, na której pierwsze pytanie brzmi i poprosimy o Wasze refleksje. Co Ciebie motywowało do wzięcia udziału właśnie w tymże projekcie Akademia Zarządzania Kryzysem? I kogo poprosimy jako pierwszego? Kto by chciał? Może jako pierwszy? Izabela. Witam wszystkich serdecznie. Bardzo dziękuję za przedstawienie. Aż tak dziwnie się słucha o sobie, ale bardzo mi miło, dziękuję. Ale tutaj odpowiadając na Wasze pytanie, to oczywiście główną motywacją była dla mnie samorealizacja swoich potrzeb, tak? Wzięcie udziału po to, żeby się rozwinąć, żeby jeszcze lepiej działać w swoim lokalnym środowisku. Tak jak już tutaj Suli wspominała, jestem liderem koła gospodyń, w pracy również pracuję na stanowisku kierowniczym, więc jak tylko zobaczyłam ogłoszenie, że jest taki projekt Akademia Zarządzania Kryzysem, to od razu stwierdziłam, że no koniecznie muszę w tym wziąć udział, ponieważ na pewno są tam rzeczy, które mnie zainspirują i na pewno pomogą w mojej przyszłej pracy. A jak wiadomo, tak jak mówiłam, pracuję z ludźmi, przez ludzi. Praca ta nie bywa lekka i kolorowa, dlatego takie warsztaty były dla mnie jakby stworzone, więc tak jak mówię, zobaczyłam ogłoszenie,
I oczywiście podjęłam próbę, zapisałam się. Miałam to szczęście, że zakwalifikowałam się do programu i będąc teraz już po tych warsztatach, mam o wiele większy obraz i większą świadomość tego, gdzie popełniałam wcześniej błędy. Wiem, jak sobie z nimi radzić. Oczywiście jeszcze dużo pracy przede mną, ale jest mi o wiele łatwiej pracować teraz aniżeli wcześniej. To dziękujemy i poprosimy następną uczestniczkę, Kamila. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Jak już zostałam przedstawiona, jeszcze w swojej wypowiedzi też dodam, ale to za chwilę, co mnie zmotywowało, to przede wszystkim intrygujący temat w ogóle tych warsztatów, tak? Akademia Zarządzania Kryzysem, zarządzać kryzysem. Ja jako wieloletnia już dyrektorka przedszkola myślę sobie, no tak, zarządzać zmianą potrafię, sukcesem, rozwojem, tak, cały czas do przodu, do przodu, do przodu, ale kryzysem? Jakim kryzysem? No ale akurat przyszedł ten moment taki kryzysowy, pandemii w ogóle, a więc to po prostu się wstrzeliło niesamowicie. Byliśmy w tym momencie też na początku rozwijania swojego koła, Stowarzyszenia Hopobabki, którego też jestem wiceprezesem i mam dzisiaj zaszczyt też reprezentować. I w tym momencie cały plan, harmonogram, działania dla społeczności lokalnej, wszystko, a tu naraz marzec, bach, po prostu pozamiatane, nie? I teraz trzeba było wymyśleć, wyjść poza schemat, poza jak gdyby taką konwencję, taką tradycję, taką, no mimo wszystko trzeba działać, trzeba się wykazać, trzeba pokazać. Pandemia to nie jest jak gdyby, że koniec, tak? A więc pomimo umieć się poruszać i w tym momencie przyszła Akademia ze swoimi narzędziami, technikaliami, z różnymi metodami, które jak gdyby dały wsparcie, możliwości, że można wyjść poza, działać i to jak gdyby to były te dwa aspekty, czyli jak gdyby intrygujący temat, który mnie bardzo zachęcił, że chciałam się zderzyć i skonfrontować trochę też z tym kryzysem. Sama osobiście, jako osoba taka też zarządzająca, trochę się tego bałam, nie ukrywam, tak trochę podchodziłam do jeżdża, ale się udało, gdzieś tam nie wyprzedzając, mieliśmy świetnych trenerów, które były dla nas dużym wsparciem, a jednocześnie też chciałam jak gdyby zobaczyć to z drugiej strony, że widzę, że jestem w środowisku takim normalnie na co dzień w życiu społecznym, które też się zmaga z kryzysami różnymi, nawet wielopokoleniowymi, które jak gdyby też są. I teraz jak do tego podejść, ale bez swojej wiedzy, jak gdyby bez takiego zaplecza, które dostałam właśnie w Akademii, nie byłoby to możliwe. Nawet po drodze popełniłam kilka błędów, dzisiaj je widzę i jestem w sumie za nie wdzięczna, bo właściwie tylko na błędach się uczymy i one są najbardziej rozwojowe, wtedy ta nauka, ale no Akademia bardzo dużo mi dała a przede wszystkim tu. A więc dziękuję. No to prosimy To teraz Ciebie, ja. teraz Ty. Witam wszystkich bardzo serdecznie, dziękuję za przedstawienie. No i jeżeli chodzi o pytanie, co mnie zmotywowało, no to opinie uczestników z pierwszej edycji, a tak konkretnie Izy, bo akurat się spotkałyśmy na filcowaniu szalów, nie mam go dzisiaj przy sobie, ale też bardzo fajne warsztaty, które Iza zorganizowała u siebie w Sławkach, w sumie w Goręczynie. No i jako zwolenniczka rozwoju osobistego każdy temat, który jest związany z takim radzeniem sobie ze samym sobą, z kryzysem, czy z innymi też ludźmi, no mnie interesuje i stwierdziłam, że nie ma co za dużo się zastanawiać, tylko zapisałam się razem z koleżanką. No i w sumie to też było fajne, że po każdych naszym spotkaniu w Wieżycy, jak jechałyśmy już do domu, to mogłyśmy sobie przez pół godziny przegadać wszystkie tematy, co jeszcze bardziej tak zapracowało chyba myślę, że w obu nas, także jestem bardzo za to wdzięczna. Agnieszko, skoro jesteś już przy głosie, tak, to może poprosimy Cię, żebyś spróbowała odpowiedzieć też od razu na drugie pytanie. Dobrze? Teraz pójdziemy w drugą stronę, żeby było trochę interaktywnie też i tak właśnie, żeby nie było cały czas schematu. Na ile Twoim zdaniem poruszane zagadnienia mogą być przydatne w życiu zawodowym, społecznym, czy też nawet rodzinnym, bo i takie tematy poruszaliśmy?
Bardzo przydatne. Te wszystkie zagadnienia, które mieliśmy na Akademii Zarządzania Kryzysem, no tak jak w sumie było w przedstawieniu, z temperamentu jestem melancholikiem, no i w sumie przez te 5 lat to faktycznie to jest z sangwinikiem ciągła walka, ale jednak jak sobie uświadomiłam i przegadałam właśnie z Magdą ten temat, bo ona też jest sangwinikiem, i zobaczyłyśmy, jakie są mocne strony i jednego temperamentu, i drugiego, to sobie uświadomiłam, że wow, fajnie, no po prostu tak jak wcześniej się skupiałam na tych słabych stronach, które jakoś tak mnie denerwowały, no to nie było zbyt fajnie, ale jednak te mocne strony uzupełniały nas wzajemnie, także tak jak powiedziała Basia na tych zajęciach, to jesteśmy jak takie puzzle. Czegoś nam brakuje, czegoś mamy więcej i możemy się też tym podzielić. No i jak już wróciłam do domu, to byłam wdzięczna, że faktycznie taki miks nas jest, także ta świadomość tego, co możemy dać innym, a w czym jesteśmy słabsi i potrzebujemy pomocy innym, według mnie jest bardzo ważna, także no, całkiem niedawno zrobiłam nawet test temperamentów u mnie w Mierachowie paru osobom, no i mam nadzieję, że ta wiedza im się też przydała. Także no, jeżeli chodzi o temperament, to na pewno w sumie każda dziedzina, a jeszcze chyba fajny przypadek był z warsztatów taki, że jak przygotowałyśmy scenkę o tym, jak koło gospodyń przychodzi do urzędu i tam ma od wójta otrzymać jakieś dotacje na swój pomysł. I mieliśmy popełnić wszystkie możliwe błędy komunikacyjne, jakie były możliwe. I to było niesamowite, bo pomimo tego, że wiedziałyśmy, że robimy źle, to i tak w środku w nas pracowały te wszystkie negatywne uczucia. I to było naprawdę fajne wiedzieć to, że przerobić to i na następny raz już na przykład nie popełniać tych błędów, które w sumie wtedy zrobiłyśmy świadomie. Także no, te takie scenki rodzajowe są naprawdę bardzo ważne i może powiem, w sumie przejdę do 4. zgaduj z gadula, ale no, dla mnie to po prostu warsztaty, które są takie face to face, to naprawdę to jest nieoceniona wartość, przynajmniej dla mnie. Czyli chcesz przez to powiedzieć, że odpowiedziałaś na 4. pytanie, które miało być rebusem dla niektórych, ale nie jest rebusem, to nic nie szkodzi, ale absolutnie cudownie, bo uzupełniłaś, odpowiedziałaś na 4. pytanie, dziękujemy bardzo. 4. pytanie dotyczyło tego, w jakiej formie rzeczywiście warsztaty były bardziej owocne, tak, efektywne, żeby nie powiedzieć efektowne, ale rzeczywiście no, dla nas bardzo ważna informacja, za którą dziękujemy. To co? Poproszę, żebyś przekazała mikrofon, tak? Izie? Ja tylko dodam dla tych osób, które nie miały okazji uczestniczyć w Akademii Zarządzania Kryzysem, że w edycji wiosennej, poprawcie, jeżeli jakiś tutaj się wkradnie błąd, zamiast tych 3 weekendów w Kulu zrealizowaliśmy bodajże 9 spotkań 2-godzinnych w trybie online, plus w międzyczasie konsultacje też online i na końcu udało nam się raz spotkać na żywo, w rzeczywistości takiej, tej prawdziwej, najprawdziwszej, a w edycji jesiennej udało nam się spotkać 3 razy, tak, face to face, to były zajęcia całodniowe, w międzyczasie konsultacje online. Tak to wyglądało, żebyście Państwo wiedzieli, o czym rozmawiamy, tak dodałam. No właśnie, o tym będziemy jeszcze przy okazji tego 4. pytania mówić, ale bardzo proszę na 2. pytanie, Izo, komentarz Twój. Ja również muszę tutaj powiedzieć, przyznać rację Agnieszce, ponieważ podczas tych warsztatów również sobie uświadomiłam, że ludzie no, mają różne charaktery i te osobowości i jeżeli nie poznamy ich tak od środka, to zawsze będziemy mieli zgrzyt i nigdy nie będziemy dobrze ze sobą pracować i funkcjonować. Mi również tutaj dużo dało, że teraz staram się bynajmniej określić, kto jaki ma charakter i jak do tej osoby podejść. Już muszę powiedzieć, że już mam z tego tytułu łatwiej, bo też miałam kryzys wcześniej tutaj na stopie właśnie mojej społecznej.
właśnie tutaj przerabialiśmy ten temat, nie będę go, że tak powiem, zdradzać szczegółów, ale już wiem, jak do tej osoby podejść, jak rozmawiać z tą osobą i potrafię w ten sposób osiągnąć swój cel, jednocześnie nie raniąc tej osoby i ta osoba myśli, że jest tak naprawdę najważniejsza, a tak naprawdę ja swoim podejściem i tak osiągnę swój cel i wiem, że to, co chciałam osiągnąć, osiągnę, a ta osoba myśli, że to on zadziałał, czy ona zadziałała i nie jest jakby przekonana, nie zna się, że tak powiem, na tych manewrach, które tutaj Basia z Suliną nas nauczyły na zarządzaniu kryzysem. Ja tylko wspomnę, że to był jeden z elementów naszych rozważań na temat kryzysu czy konfliktu, polegający na tym, że no, niestety w sposób naturalny, jak jesteśmy różni i mamy różne programy na życie wynikające właśnie z osobowości czy z temperamentu, no to w sposób naturalny musi do tego konfliktu dochodzić, tak? Ale mamy na to sposób, bo świadomość, że inność nie musi być gorsza, że inność może być fantastycznym uzupełnieniem mojej inności dla kogoś, no po prostu daje efekt synergii, tak? Bo możemy właśnie jakby z tych puzli uzupełniać się. Dzięki serdeczne. Dziękuję to co? bardzo. Teraz jeszcze Kamilę poprosimy. Ja też tutaj, jeśli chodzi o drugie pytanie, to oczywiście te zagadnienia z Akademii Zarządzania Kryzysem były bardzo cenne, też bardzo obfite, jeśli chodzi o materiały, o to wszystko, co dostawałyśmy, nie tylko na zajęciach i tych online'owych i takich w trakcie, jakby w tych realnych, ale też tak naprawdę nasza skrzynka mailowa pękała w szwach od różnych naprawdę bardzo dobrze przygotowanych materiałów, takich profesjonalnie, z których potem można było jeszcze skorzystać, doczytać, douczyć się, postudiować niektóre metody, techniki i poznać, ale wracając tutaj do tego, te wszystkie rzeczy rzeczywiście bardzo mi się przydały w takiej pracy też zawodowej, ale szczególnie społecznej. Miałam możliwość jak gdyby trochę przećwiczenia i trochę jakby cofnięcia się w tył i zobaczenia swoich wcześniejszych jak gdyby działań, z czego wynikały jak gdyby moje pierwsze potyczki, błędy, tak, bo ja gdzieś tam z impetem wparowałam tak po swojemu, chciałam jak gdyby na swoich warunkach, tak, nie patrząc na to, że jestem w innym środowisku, że to ja tu jestem gościem, bo jestem tak zwana ta miastowa, czyli ta przyjezdna, a więc to też i tego nie zauważyłam, jakoś się do tego nie przywiązywałam. Gdzieś popełniłam może być kilka takich błędów, no może nie błędów, bo one dzisiaj jak gdyby mnie też uczą, ale czy tak i ta wiedza, która była przekazywana właśnie w sensie z komunikacji, z dialogu, jak rozmawiać, w jaki sposób społecznie działać, jak iść do ludzi właśnie nawet w kryzysie, jak z nimi w inny sposób spojrzeć jak gdyby zza ich pleców tak naprawdę na ten sam problem patrząc, ale spotykając się jak gdyby w tym lustrzanym odbiciu, to bardzo dużo dało, tak naprawdę mnie trochę też nauczyło i poszerzyło tak naprawdę horyzonty tego wszystkiego, także dziękuję, było to bardzo cenne i rozwijające. To jeszcze zapytamy o to, co zabieracie ze sobą. Trochę to wypływało w drugim pytaniu, ale myślimy tutaj o tej całej przestrzeni, w sensie i tematów oczywiście, ale formy realizacji tego, co się wydarzyło pomiędzy, a może też osoby, które się pojawiły jako uczestnicy. No, taka refleksja. Co zabieracie ze sobą z Akademii Zarządzania Kryzysem? Ja przede wszystkim zabieram ze sobą właśnie moc tej pozytywnej energii i takich wspaniałych rad, które nam dawałyście podczas tych warsztatów online'owych. Również zabieram ze sobą mnóstwo takich złotych myśli, które Basia zawsze na początku nam wykładów przedstawiała i one są tak cenne, niby takie jak to powiedzieć, takie banalne by się wydawały, ale tak naprawdę w rzeczywistości pokazują to, jakimi jesteśmy ludźmi i jak ta rzeczywistość nam pokazuje, że rzeczywiście tak jest, a nie inaczej. I tutaj sobie wypisałam takich kilka cennych właśnie rad, które bardzo mnie tak
do serca mi bardzo przypadły i w moim życiu wiem, że na pewno będę się ich trzymać i realizować. Przede wszystkim taka rada właśnie po tym moim konflikcie, która bardzo mi zapadła w serce, to czy chcesz mieć rację czy relację. To jest po prostu tak świetne stwierdzenie, które naprawdę mnie nauczyło i teraz rzeczywiście zastanawiam się nad tym, czy chcę mieć rację czy relację i oczywiście wybieram tą drugą opcję, ale wcześniej, gdyby Basia mi tego nie uświadomiła, to szłabym zaparte i moimi złymi emocjami zawsze bym walczyła, że to ja muszę mieć rację, a niekoniecznie relację. Inna myśl, którą tutaj też jest jakby bardzo podobna do tego, to nakarm człowieka tym, czym jest głodny, bądź oddaj cesarzowi to, co cesarskie. To po prostu pokazuje nam to, co już mówiłam wcześniej, że aby osiągnąć cel, to tak naprawdę nie musimy zawsze stawiać swoich warunków. Warto posłuchać tej drugiej osoby, znaleźć się z drugiej strony i znaleźć ten złoty środek. No i taka meritum takie fajne to, jeżeli nie możesz zmienić rzeczywistości, zmień stosunek do tej rzeczywistości. I to właśnie po tych zajęciach myślę, że my wszystkie uczestniczki będziemy to robić, bo tutaj dostałyśmy taki świetny przekaz. Wiemy, jak to robić przede wszystkim, bo mamy teraz wiedzę ogromną na ten temat i myślę, że będzie nam z tym o wiele łatwiej. Dziękuję bardzo. Dziękujemy, Izo. Kamilo? Co ty Koleżanka- zabierasz ze sobą? Tak, koleżanka już mi zabrała moje hasła, znaczy one nie są nasze, one są wspólne, ale przypadły właśnie i już jak gdyby w wielu głowach i sercach są. Basia tak dobitnie Suliną, tak jak gdyby nas tym zaraziła, tak to przekazała, że to zadziałało. Czyli jak gdyby widać wartość Akademii Zarządzania. Co ja zabieram? Przede wszystkim wartość merytoryczną tych zajęć, bardzo wysoki poziom, to co już mówiłam, tych wszystkich warsztatów, spotkań online, materiałów, które dostawałyśmy. Dzisiaj nawet tutaj przywlekłam ze sobą ten segregator taki pełen, wydrukowany, wszystkie materiały, a więc rzeczywiście, oczywiście profesjonalizm i czar trenerów też zabieram ze sobą, pracę grupową i zespołową, pomimo, że byłyśmy w większości online, ale ona dawała nam jak gdyby taką więź, nawiązywałyśmy znajomości, relacje, mimo wszystko się to gdzieś tworzyło ponad tą chmurą i pod tym wszystkim, a potem i tak, jak gdyby się zobaczyliśmy w realu, to i tak gdzieś to jeszcze bardziej wybrzmiało. Zabieram ze sobą też te technikalia, wszystkie narzędzia, o których mówiłam, metody, które były bardzo niezbędne i fajne. No i przede wszystkim takie turbo doładowanie, by iść dalej i się nie bać tak naprawdę, pomimo i mimo tego kryzysu, tak? A więc to przede wszystkim i jeszcze z tych haseł oczywiście też tu chciałam powiedzieć takie sztandarowe 3, chcesz mieć rację i relację, to już wybrzmiało, też nakarm człowieka tym, czego nie dostał i dla mnie jeszcze takie jedno, które sobie zabieram jako taki drogowskaz, kompas, bądź pro, czyli bądź pytający, rozumiejący i opanowany, czego muszę sobie bardzo dużo życzyć, a więc dziękuję. To zabieram ze sobą, także dziękuję. Dziękuję, Kamilo. I Agnieszko, prosimy, co zabierasz To ze ja sobą? już nie mam nic do dodania. Się zgadzam w 1000% to, co dziewczyny powiedziały. Ja może jedynie mogę powiedzieć, że będę tęskniła za tymi kawami przed warsztatami, gdzie mogliśmy na luzaku sobie porozmawiać i po prostu opowiedzieć, co się dzieje. Zabiorę tak naprawdę te wszystkie historie, to wszystko, co przeżyliśmy razem na tych warsztatach. Stąd też wybrzmiała ta moja prośba, żebyśmy chociaż jakąś grupę na Facebooku stworzyli, żeby chociaż tak ten kontakt został, bo jednak ta więź się utworzyła między uczestnikami i wydaje mi się, że będzie nam brakować siebie. Także mam nadzieję, że się to uda i że jakoś ten kontakt będzie utrzymany. Także dziękuję Wam bardzo. Dziękujemy. Mam pytanie do koleżanek. Czy może jakieś pytanie się pojawiło? Czy nie? Zapraszamy. Basiu, a co ty ze sobą zabierasz z Akademii? Do tablicy Barbarę, tak? Myślę sobie, że bardzo dużo. I zacznę od tej ostatniej rzeczy, którą sobie wymyśliłam, że powiem, a która dla mnie jest naprawdę ogromnym doświadczeniem, bo słuchajcie, startowałam do tego projektu, niestety muszę to przyznać,
i bić się w piersi, z pewnym takim negatywnym nastawieniem do tego, czy można w ogóle zrobić dobrą Akademię Zarządzania online. No bo jak to, nie? Psycholog, interakcja, kontakt wzrokowy, mowa ciała, to wszystko przecież to musi być tu, podane na talerzu, blisko, tak? I słuchajcie, i się okazuje, że jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma, albo że człowiek jest w stanie też jakby przystosować się i zobaczyć też w tym, do czego miał zęby szczękające i w ogóle, że nie da się. Nagle się okazało, że Barbara polubiła krótkie występy, nagrania, że można też dużo ciekawych rzeczy przekazać, że trzeba się też bardziej zaangażować, że trzeba też przemyśleć to, co się chce w pigułce powiedzieć. Trzeba pomyśleć też właśnie, wejść w buty tego kogoś, kto siedzi po tej drugiej stronie tego laptopa, zastanowić się, czy godzina gadania to przypadkiem nie jest za długo. Więc takie nastawienie na drugiego człowieka też jako odbiorcy, a poza tym właśnie co możesz zrobić, żeby zrobić to dobrze. Więc rozwinęłam się pod tym względem. Rzeczywiście nawet polubiłam, o tak powiem, z nadzieją, że jeszcze więcej się czegoś nauczę, ale chyba to, co jest największą wartością. Słuchajcie, spotykani ludzie, spotykana wartość tych ludzi, tego, co oni wnoszą i naprawdę i praca zespołowa, to jest dla mnie niezwykła wartość. Praca zespołowa, taka powiedziałabym tutaj, Sulino, tobie bardzo dziękuję, bo to była wielka przyjemność, ogromna, ale też z tymi, którzy za tymi kamerami tam nam różne ptaszki pokazywali, różne dziwne rzeczy. O właśnie, to jest dopiero frajda. Uczyć się też takiej współpracy z kinem niemym, czyli z tymi, którzy nic nie mówią, a pokazują, co mamy robić. Na przykład, że tu, że ta kamera i tak dalej. Także rozwinęłyśmy się chyba. Nie wiem jak ty, Sulina. Nie umawiałyśmy się co do tej wypowiedzi, natomiast oprócz tego, że oczywiście poznanie tych dziewczyn, tych pań, z którymi pierwszy raz się zobaczyłyśmy i te przypadki, które przynosiły różne sprawy i też takie dla nas mobilizacja, żeby nie pozostawiać tego tematu, ale dalej wspierać na tyle, ile możemy naszymi współpracownikami, naszą wiedzą, umiejętnościami, przestrzenią, którą w KUL-u dysponujemy, żeby wspierać w temacie kryzysu, konfliktu, bo on jest też taką naturalną częścią naszego życia. No, pojawia się, ważne, żeby sięgnąć, jaka tam jest informacja, co tam się za tym kryje. Natomiast ja też zabieram właśnie ze sobą tą zdalność, że ona jest możliwa, oczywiście ona nie wyłącza, dla mnie nie jest zamienna co do spotkania twarzą w twarz, oko do oka, czy jakkolwiek to nazwiemy, ale że może być stosowana w takiej hybrydzie, że na czas, kiedy trudno jest nam się spotkać z różnych względów, z różnych sytuacji, że może to być część programu, które możemy w KUL-u realizować, więc ja byłam bardzo anty na początku roku, a też się zmieniłam, też się cały czas uczę, ale powiem, że to koleżeństwo mnie mocno wspiera w zakresie technikali. I oczywiście to, że miałyśmy okazję z Basią, znamy się bardzo, bardzo długo, ale to był pierwszy raz, kiedy razem prowadziłyśmy zajęcia i będzie tego więcej, możemy już zapowiedzieć. Słuchajcie, patrząc na zegarek, bo tutaj proszono, żebym pilnowała czasu, zbliża się koniec pierwszej części, za którą bardzo dziękujemy i prowadzącym, gościom naszym, też osobom po drugiej stronie ekranu. Chcielibyśmy bardzo, żebyście byli z nami tak na żywo. Tym razem się nie da, ale będą kolejne okazje. W części przerwy, która będzie trwała 15 minut, pokażemy, właściwie powinien Piotr powiedzieć, co pokażemy i on tu dojdzie i powie, co pokażemy. Druga część zacznie się o godzinie 18, na którą serdecznie zapraszamy, ponieważ zaprosiliśmy gości, osoby, które działają w środowisku lokalnym przeróżnym, a chcą się z Wami podzielić różnymi swoimi historiami, jak zmierzali się sytuacjami kryzysowymi, konfliktowymi. Nie ma to jak się uczyć na czymś doświadczeniu, na swoim najlepiej, ale warto posłuchać, co ich motywowało, co było trudne, z czym wychodzili. Więc zanim ogłosimy przerwę, Piotrze, gdybyś mógł powiedzieć, co będzie w przerwie, a pozostałe osoby zapraszamy o godzinie 19 na drugą część. W przerwie puścimy dla Państwa film, który będzie The Best of AZK. Nikt jeszcze tego nie widział, nawet nasze prowadzące, więc będzie to dla nich również, myślę, miłe zaskoczenie, bo to będzie The Best of nasze super dziewczyny AZK.
No dobra, to teraz zapraszamy na przerwę. Można oglądać. Ktoś już nie może wytrzymać, to może iść zrobić sobie herbatę, a my spotkamy się o 18:00. O 19:00. O pełnej godzinie 19:00. I wtedy zaczną się opowieści o mrocznych kryzysach. O, dobrze, że Cię widzę, Sula, cześć. Mogę na chwilę? Cześć. Słuchaj, możesz. A możesz mi pisać? Ja mam ważną sprawę, tak? Chciałabym z Tobą pogadać. Ja też mam ważną. No, dobra. Ale 3 minuty możesz mi poświęcić? Mogę. No wiesz, Barbara, Ty taki wprawny psycholog i Ty nie wiesz, że tak się nie mówi? Czyli ta informacja, czy ta ilość informacji, którą chcemy przekazać, w procedurze, która jest dla niego najbardziej stresująca, którą on najbardziej akceptuje, która jest jakby trochę z jego klucza, z jego sposobu lubienia, porozumiewania się z ludźmi. I teraz proszę popatrzcie, co to oznacza, że będziemy mieć ludzi, którzy rzeczywiście oprócz tego, że potrzebują rzeczowości w tym, co my do nich mówimy, potrzebują też pewnego trybu, pewnej procedury. Zatem na przykład warto zadbać po pierwsze o rozpoznanie tych potrzeb proceduralnych, czy ktoś lubi bardzo szczegółowe informacje, czy ktoś lubi je w wersji bardziej ogólnej, czy ktoś lubi szybko i na temat, czy ktoś lubi z dykteryjkami i z różnymi dodatkowymi, pobocznymi przykładami. Żona flegmatyk mówi do męża choleryka: kochanie, idziesz do pracy, no mów szybciutko, ale ja tylko poczekaj, bo chciałam ci powiedzieć, no proszę, mów. No bo trzeba by chyba zrobić remont tego naszego domu. A on mówi: teraz mi to mówisz. Trzaska drzwiami, wychodzi, więc ona mówi: znowu nie ten czas, w którym powinnam to powiedzieć. Po czym o godzinie 15 dzwonek natarczywy do drzwi.
tak? Żona flegmatyk mówi, kto to do jasnej anielki zakłóca mi popołudniową herbatę. Po czym podchodzi do drzwi, otwiera drzwi, a to jest własny małżonek, który mówi tak, no chciałaś remont, tak czy nie? Proszę, tu jest z tyłu ekipa, co obrazów jeszcze nie zdjęłaś ze ścian? Właśnie włączanie członków zespołu do dyskusji, pytanie ich o zdanie, podejście coachingowe ma sens? Jeśli tak, to z Twojego doświadczenia dlaczego? Oczywiście ma sens. Dziękuję bardzo, jesteśmy zgodni. Oczywiście ma sens i też pytania otwarte, takie, które właśnie zaczynamy od po co za tym stoi, jak widzicie, w jaki sposób. I też chciałabym dodać to, co Basia powiedziała, że nie bójmy się pytań. My czasami mamy takie stresy, nie? Że jak mnie zapytają, a ja nie będę znała odpowiedzi, myślę, że to jest to, co zostaje nam trochę ze szkoły, że musimy znać odpowiedź. Nie musimy znać odpowiedzi. Myślę, że tak budujemy autorytet i szacunek. Kiedy powiem, tak jak Basia powiedziała, to ważne pytanie, ciekawe pytanie. W tym momencie nie jestem w stanie odpowiedzieć, muszę zasięgnąć informacji. Trzeci rodzaj osób, wiadra. Mówisz, zwracasz uwagę, krytykujesz, walisz prosto z mostu. Nie masz żadnych skrupułów w tym, żeby powiedzieć, co myślisz na dany temat, na temat wykonania zadania, czy na temat tego, co ta osoba robi, a ona przyjmuje wszystko. Mało tego, ma się wrażenie, że pojemność ma po prostu niesamowitą. I wiecie, co jest ciekawe? Że są to często osoby, które kompletnie sobie tej twojej informacji zwrotnej nie biorą do serducha, ani nie biorą też do rozumu, żeby coś zmienić, bo jeszcze w ich wiadrze jest taki specjalny zaworek, że jak mówisz za dużo, to one tym zaworkiem posługując się, upuszczają nadmiar tego, czego nie chcą przyjąć i ma się wrażenie, że nigdy z nich się nie przelewa. No rzeczywiście. Super, to najważniejsze, że wyjaśniliśmy sprawę. To co, przesyłasz do mnie, ja idę do siebie. Zaraz wysyłam. Sobie poproszę, żebyś daj mi zwrotkę, czy dostałaś tego pytania, dobra? SMS-ki Okej. wystarczy? Wystarczy. Super, dziękuję Ci bardzo. Cześć. Cześć, miłego dnia. Również. Pa.
Witajcie po przerwie. Ja zapomniałem na początku powiedzieć. Ja się nazywam Mariusz Mówka i jestem szefem Kaszubskiego Uniwersytetu Ludowego. Przerwa minęła, mam nadzieję, że jesteście w zdrowiu i nas jeszcze nie opuściliście. Zaczynamy drugą część, którymi bohaterami będą ci zacni paneliści po naszej stronie. Należy się spodziewać bardzo interesujących, dramatycznych opowieści. I co oddaję? I miałem pozdrowić wszystkich na YouTubie oczywiście, ale w szczególności tych na Whereby, którzy są i się pojawią, bo na Whereby, na tej drugiej platformie naszej, tam będzie trochę więcej funkcjonalności, może ktoś zdecyduje się zadać pytanie. I oddaję głos naszym moderatorkom. Witamy po przerwie i my zaraz też oddamy głos naszym panelistom, ale chciałabym się odnieść tylko do wpisów, które były na czacie, więc bardzo nam miło, dziękujemy bardzo za uznanie i gdyby rzeczywiście zabrakło roboty w charakterze, który do tej pory pełniłyśmy z Sulą, to niewątpliwie zostaniemy aktorkami. Dziękuję bardzo. Mam tę przyjemność przedstawić naszych gości, którzy zechcieli do nas dzisiaj przyjechać, odpowiedzieli pozytywnie na nasze zaproszenie. I teraz tak, pomimo że w Akademii Zarządzania Kryzysem wzięły udział kobiety, prowadziły kobiety, ale technikaliami zajmowali się mężczyźni, to dobrymi przykładami będzie płodozmian, tak zwany, jak Basia mówi. Zaprosiliśmy i panów, i panie, bo w takim środowisku działamy. Więc tak, pierwszy od mojej lewej strony Dariusz Narloch, animator społeczny, reżyser teatralny, pedagog, od 30 lat związany z pracą w różnych instytucjach kultury, na wszystkich szczeblach, jak to kolega Darek napisał, pełni funkcję od kierowcy po dyrektora instytucji kultury. Przez 12 lat prowadził 40-osobową grupę teatralną Teatr Młodych Gotów. A od 2019 roku jest kierownikiem Centrum Promocji Produktu Lokalnego w Karżnicy, to gmina Potęgowo. Tam ostatnio gościliśmy, podsumowywaliśmy nasz projekt Wiejskie Kuźnie Pamięci. W Kulu od lat 10, nauczyciel, inspirator, animator, pobudzacz do działania. Tak sobie pozwoliłam zapisać. Witamy Ania Miszczak, od 8 lat szczęśliwa mieszkanka wsi, od 10 przewodnicząca Koła Gospodyń Wiejskich w Kościerskiej Hucie. Jak Ania napisała, jej pasją jest haft kaszubski, jego tradycja, w szczególności haft żukowski, wdzycki i czepcowy oraz sposoby wykorzystywania jego we współczesności. Z Anią współpracujemy, działamy od 2 lat. Ania w ubiegłym roku uczestniczyła w projekcie Etno KGW, nowocześnie o historii i kulturze Kaszub. I tam, Aniu, brałaś udział chyba w tej sekcji stroju, dotyczącego stroju. I również w ubiegłym roku podjęła się udziału w projekcie jako reanimatorka Wiejskich Kuźni Pamięci i była liderką Wiejskich Kuźni Pamięci Kozi Rynek w Kościerskiej Hucie. Kolejny nasz gość to Przemysław Łagosz. Tak jak opisał o sobie, od ponad 25 lat członek różnych organizacji pozarządowych. Według nas przede wszystkim dyrektor i lider, pozwoliłam sobie napisać przodownik małej, dla nas wielkiej szkoły w Szopie. Dla niektórych, ojciec dyrektor, tak? Propagator aktywnego stylu życia. Szkoła w Szopie ma rowery, na których jeździ, ma kajaki, na których pływa, ma narty biegowe, na których odkrywa piękną Szwajcarię kaszubską oraz ma narty zjazdowe, na których zjeżdża nie tylko po kaszubskich pagórkach. Promotor kultury kaszubskiej, co ważne, w nowoczesnym wydaniu, autor licznych publikacji dotyczących życia małego centrum świata. Tak kiedyś powiedział ktoś z Sejn, a tak można powiedzieć, że Szopa, okolice to nie tylko dzieci, ich rodzice, dziadkowie, mieszkańcy, tam gdzie Przemek działa, silny lider wspólnoty uczącej się, refleksyjny i prorozwojowy. W Kulu działamy dobrych lat
wiele, wspieramy się, współpracujemy w zakresie animacji środowiska lokalnego, rozwoju kompetencji osobistych zawodowych nauczycieli i też młodzież z szopy gości od czasu do czasu w Murach Królewskich na różnych działaniach. I gościem naszym również jest Monika Habior. Najpierw zacytuję, Moniko, co znaleźliśmy o tobie i co wiemy. Z zawodu i zamiłowania socjolożka swoją wiedzę i doświadczenie wykorzystuje, żeby wspierać ludzi, organizacje i instytucje w efektywniejszym działaniu dla dobra społecznego. Dla nas tworząca otwartą i przyjazną przestrzeń dla różnych środowisk, po to, aby wybrzmiał ich głos w danej sprawie. I tutaj znamy Monikę z tej strony, prowadzi szkolenia, doradztwo, działania badawcze i w ten sposób poznaliśmy się w KUL-u w ramach realizacji projektu Studium Wiedzy o Pomorzu i potem udało nam się Monikę ściągnąć również na inne działania, nie tylko dla animatorek, ale też dla seniorów. Mieliśmy okazję podziałać również z naszymi klubami. Monika też jest pomysłodawczynią działania. Mam nadzieję, że będziemy nadal kontynuować. Kobiety miast i wsi, łączmy się. Dzięki temu liderki projektu Ulka mogliśmy pojechać do Europejskiego Centrum Solidarności w Gdańsku i tam rozmawiać na ważne tematy, a było ich naprawdę sporo. No i bardzo ważna rzecz odnośnie pani Moniki Habior. Od wtorku podejmuje się nowego wyzwania ważnego, bo będzie zastępczynią prezydenta miasta Gdańska, Aleksandry Dulkiewicz, do spraw edukacji i usług społecznych. Gratulujemy, Moniko, i bardzo się cieszymy z wyzwania, którego się podjęłaś. Trzymamy kciuki i życzymy dużo energii. No to co? Zaczynamy. Poprosimy Was o to, żebyście podzielili się swoimi doświadczeniami w kontekście kryzysu. Każdy z Was na pewno przeszedł nie jeden, czy konflikt, czy kryzys. Może zaczniemy w takiej kolejności. Darku, gdybyś mógł być pierwszy, jak to wyglądało, jaki byś nam tutaj opowiedział, jak sobie z nim poradziłeś, co było ważne, żeby go rozwiązać, czy żeby go przeżyć. Zapraszamy. Troszkę będziemy pilnowali czasu, bo tak maksymalnie 10 minut na osobę. Dobrze? Jeżeli pozwolicie, to ja będę tego czasu pilnować. Będziemy okrutne i będziemy przerywać. Witam Państwa bardzo serdecznie. Ta prezentacja trochę przypominała mi taką prezentację do randki w ciemno. Lubi długie spacery i wiersze poświatowskiej. Dokładnie. Tak postaram się też syntetycznie, więc żebyś tutaj w jakieś gadulstwo nie uderzyć, więc pomyślałem, że jak odpowiem na pytania, które dziewczyny tutaj nam zadały, będzie po prostu prościej. Ja chcę taką banalną historię sobie powiedzieć, bo takich historii jest masa, szczególnie w tych czasach, a mianowicie mój konflikt z pracodawcą, co się zakończyło oczywiście utratą pracy. I teraz z perspektywy czasu, a minęło już 1,5 roku, powiem, że już odpowiadam właściwie na ostatnie pytanie, bo się cieszę, że do tego konfliktu doszło, bo dzięki niemu jestem tu, gdzie jestem w tej chwili, a jest mi dobrze i chyba to najważniejsze. Padło też pytanie tutaj o to, jakie emocje towarzyszyły w tej sytuacji kryzysowej. No chyba jak większość z nas, jak to jest jaka sytuacja kryzysowa, jest jakiś stres, który temu gdzieś towarzyszy, jakieś rozgoryczenie, jakiś strach i tak dalej. Włożyłem bardzo dużo pracy w tą jednostkę, którą zarządzałem i to trochę mi było szkoda tego zostawić, tej pracy i jeszcze mieliśmy masę pomysłów niezrealizowanych i trochę tego było szkoda, więc to były takie emocje, które temu towarzyszyły. Z czym trzeba było się zmierzyć? Chyba największą barierą takim byłem sam dla siebie, bo trzeba było walczyć ze sobą i ze swoimi słabościami. To było chyba najtrudniejsze. Blokowała mnie taka niepewność, bo to też kolejne z pytań, blokowała mnie niepewność, co się może dalej wydarzyć, czy mi się uda z tej sytuacji kryzysowej wyjść. Jednak człowiek ma na utrzymaniu rodzinę, ma jakieś plany, jakieś zobowiązania, więc no to trzymało troszeczkę w napięciu. Poza tym pracuję w kulturze od lat i właściwie niczego w życiu innego nie robiłem, a to też trochę zawężało jakby trochę moje działania i zakres moich możliwości.
Kolejne pytanie, co motywowało mnie do zmiany? Chyba przede wszystkim to, że jestem wrodzonym optymistą i zawsze twierdzę, że nie ma sytuacji po prostu bez wyjścia i że ta wiara w to, że to się po prostu zmieni, że to jest tylko kwestia po prostu czasu. Nikt nie wie tak naprawdę, czy to jest kwestia miesiąca, 2 miesięcy, może 5 lat nawet, ale zawsze to na dobre wychodzi. I myślę, że to nastawienie jest bardzo ważne, bo to tak jak trochę samospełniająca się przepowiednia. Jeżeli coś sobie ubzdura, że będzie dobrze, po prostu wbije sobie to do głowy, no to się musi w końcu wydarzyć. To działa też w drugą stronę. Jak człowiek mówi, że będzie źle, no to siłą rzeczy wszystkie kroki, które podejmuje w trakcie, doprowadzają do tego, żeby było źle. Tak? Więc trzeba to przede wszystkim sobie w głowie poustawiać. Cóż jeszcze? Myślę, co mnie motywowało, no przede wszystkim też rodzina, bo mówię, była córka, która była na studiach, był w szkole średniej, to też takie było, że trzeba się po prostu wziąć, nie ma co się tam oglądać za siebie, trzeba się wziąć w garść i działać. Co zrobiłeś? Pierwsze co, to musiałem sobie po prostu takie 2 tygodnie po wszystko poukładać w głowie, więc sobie przysiadłem, zastanawiałem się, czy warto było w ten konflikt w ogóle wchodzić, może było coś po mojej stronie. Później znalazłem sobie zajęcie i to myślę, że to też jest dobry sposób, każdemu to polecam, bo mi też się sprawdziło, że zacząłem robić coś, czego nigdy w życiu nie robiłem, zacząłem robić stoliki drewniane. To już zupełnie kompletny odjazd, nie zajmowałem się nigdy takimi rzeczami, ale to poszerza naprawdę horyzonty, bo wtedy jak już zacząłem to robić, to stwierdziłem, że właściwie mogę robić wszystko. Skoro potrafię zrobić stolik, którego nigdy nie zrobiłem, to teraz mogę być górnikiem, mogę się przebranżowić w każdym dowolnym kierunku i to strasznie mi pomogło tak psychicznie się nastawić do dalszych działań. No później oczywiście było szukanie pracy, startowanie w jakichś konkursach, które gdzieś tam były w pobliżu. No i udało się chyba po roku czasu po pół roku właściwie znalazłem to, czego szukałem, czyli to miejsce, w którym w tej chwili jestem. Jakie okoliczności sprzyjały? Takie pytanie też padło. Bardzo ważne było dla mnie wsparcie osób, znajomych, przyjaciół. Myślę, że bez nich byłoby ciężko tu się jakoś odnaleźć w tej sytuacji. Myślę też, że miałem trochę szczęścia, ale może one wynikało też to szczęście z tego optymizmu, który mam gdzieś w sobie. Praca w kulturze, robię to, jak tu Sulina wspomniała, 30 lat. To jest taka praca, gdzie człowiek musi się wielu rzeczy nauczyć. Nie zajmujemy się tylko jakby jedną dziedziną. Tam trzeba umieć i gotować, i prowadzić samochód, i prowadzić imprezę, i zajmować się różnymi grupami wiekowymi. Pracowałem i z dziećmi, i z młodzieżą, i z dorosłymi, i z seniorami, więc to naprawdę daje bardzo dużo możliwości. I z czym zakończyłem? Zakończyłem nowym miejscem, nowymi możliwościami, nowymi wspaniałymi ludźmi, których poznałem. Musiałem się odnaleźć w zupełnie nowej sytuacji, w zupełnie nowym miejscu, bo to miejsce, w którym jestem, w Kraśnicy, nie znałem w ogóle ani tej gminy, ani tych ludzi, nie znałem po prostu nikogo. I to było fajne, nowe wyzwanie, bardzo motywujące. Teraz mam do pracy 15 minut, więc to też nie jest żaden problem. Robię w życiu to, co lubię, mam spokój, mam stabilizację, mam fajnych ludzi wokół siebie, mamy pomysły, mamy fajną energię, o której się ostatnio dziewczyny przekonały, więc no, tylko się cieszyć. I co zabieram ze sobą? Na pewno jestem po tych doświadczeniach dużo silniejszy. Nie boję się już kolejnych kryzysów. Wiem, że teraz już się z każdym mogę zmierzyć. Zweryfikowałem sobie poglądy na swój temat, na temat swojego otoczenia, ludzi, z którymi się spotykałem do tej pory. I na końcu miałem jeszcze taką refleksję.
Bo sukces daje nam daje nam satysfakcję, daje nam samozadowolenie, tak mile łechce, natomiast sytuacja kryzysowa nas uczy i czasami warto dla tej nauki takie kryzysy przychodzić. Ja ze swoich doświadczeń wiem, a mi się takich zdarzało kilka w życiu, zawsze po nich i tak wychodziłem na prosto, zawsze z jakimś nowym bagażem doświadczeń i nigdy ich nie żałowałem, naprawdę. Czasami te sukcesy są mniej przydatne niż taki kryzys. Każdemu polecam, naprawdę, szczerze. Dziękuję. Ja pozwolę sobie to tylko skomentować. Pamiętacie, w części przed przerwą mówiliśmy sobie o tym, że no, ta Akademia Zarządzania Kryzysem właśnie powstała w takich okolicznościach, kiedy ten kryzys powstał. Ale o co chodzi? Chodzi o to, że zawsze możemy wyjść obronną ręką i proszę zobaczyć, jak to pięknie przysłowia mądrością narodu, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, tak? Pamiętam, jak Kamilo mówiłaś, no zarządzanie zmianą rozumiem, zarządzanie ludźmi rozumiem, ale zarządzanie kryzysem, okazuje się, moi drodzy, że można też zarządzać kryzysem, tak? I że to zarządzanie kryzysem to jest właśnie popatrzenie na to, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, a może to jest początek czegoś zupełnie nowego, może ten kryzys otworzy nową jakość naszego życia, nową jakość naszej relacji, nowe możliwości i tak warto na to patrzeć. Oddajemy głos. Bardzo proszę. Jeszcze dodam, że dokładnie to, co Basiu mówisz, to są dokładnie nowe wrota do nowego życia. Za każdym razem. Jak każdy kryzys